Iesu, Iesu, o oe o lou matai, afio mai nei, tatou faatasi ai. Ia, talofa i le faafogafoga tapuai foi a si o tatou atunuu i lenei taimi o le afiafi. Ia, faatalofa atu ia Fuatino Iosefa ua leva ona faatali mai ma Amelia Faamoana, ia, o le susuga ia Sina Leo, ia, o Franklin Pasi, talofa si ou uso, malo le soifua manuia, ia, o le susuga ia Ia, se kau faifai atu le tatou Ana Peleti, ia, o Foga le Vai, le Uluai, ia, malo, faafetai le faatasi mai. Ua leva ona faatali vaega lea i luga o le tatou YouTube. Ia, tatou te le i talatalanoa, ia, e tatou te muai faafetai lava i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ia, ua mafai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua ma sou nei ola faatauvaa. Ia, e faafeiloai foi ma tuu atu le faatalofa i nai o tatou tama ma tina matutua, ia, o lo o faapea ona taputapuai i totonu o maota ma laoa, ia, aua lava le faiva alofiaao o si o tatou atunuu, ia, i feau ma galuega o lo o gapatia ai, aua lava le tautuaina o si o tatou atunuu, ia, e le gata i aiga, o ekalesia, nuu ma alaalafaga, ia, aemaise o le tautua i si o tatou atunuu i galuega a le Malo, galuega a kamupani, po o le a lava lau galuega na e te galue ai, oe le tuagane, tuafafine, uso, ia, faafeiloai atu, malo le tautua. Ioe, o le tulaga lava ia i si o tatou masani lava i le mea lea o le o e faigaluega mo le tausiga o aiga. E leai lava se isi o fia alu e faigaluega i se tulaga foi lele mo ia lava. Ma e i ai lava lou talitonuga, e le o maua i Samoa nei lena tulaga. Se isi foi lele o faigaluega mo ia lava. O toatele lava lea e galulue, ia, lea lava e galulue i le tulaga i le foi nei atinaeina o aiga, tausiga o nai matua, o fanau, ia, i so o se tafa o le lalolagi o galulue ai, ia e faapena lava lenei soifuaga. Tatou te saili lava ia le tulaga i se mea lelei aua le tausiga o le aiga, manatu mai foi nei o tatou aiga i Samoa nei, outou o lo o aumau i atunuu mamao, ia o le tulaga lena. Faafetai i la outou tautua, faafetai i la outou fesoasoani foi, ia, i si o tatou atunuu i nai outou aiga, aemaise o lo outou sao taua lea i si o tatou atunuu, aua lava le tulaga le atinaeina o si o tatou atunuu. Ia, po o le a lava la lau galuega o e galue mai ai i atunuu mamao, ia, po o oe foi lea e te mafuta mai a o lo o tatou mafuta i Samoa nei, malo le onosai, malo le tautua. Ia, faafetai tele lava i le tatou sponsor, le Moatoga i Fugalei, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, Toesulusulu Tamalo Etaefu, le Auanae, ia, ae le gata foi i lea, le ala i le pule, ia, le afioga i le Alii Pule, le afioga ia Sala, ia, mo le avanoa lelei foi ua mafai ona lagolago i le tatou polokalame i afiafi o aso taitasi. Faafetai foi i le faletua, ia Leala i Tagomoa, Misa Sufali, ia, aemaise, ia, o Sala Mariah, o Misa Kas, ia, ma le tautuaina o si o tatou atunuu, ia, i vaega uma o le tatou auaunaga a le Moatoga. Ioe, aua ne i galo i si o tatou atunuu le tatou faalauiloa, lena ua i luga o tatou upega o tafailagi. Lena foi i luga o upega tafailagi a tatou faalauiloa. Lona uiga, ia, e te saili lava i ai, ia, e te maua ai le tau, e te maua ai le tau, le tatou media sale, ia, mo na o ekalesia, ioe, mo na o ekalesia. Ia, o le tatou, o le suiga fou lea ua aumai, mo le tatou media sale, mo na o ekalesia, ia, lelei ona se i taga, ia, lea la ua taumafai e faasoa atu. Ia, mo na o ekalesia, totogi na o le 25%, totogi na o le 25%. Ia, e faamatuu uma atu ai nofoa mo malumalu tapuai. Tasi le tausaga totogi ai e leai se tului mo na o ekalesia. Ioe, mo na o ekalesia. Ia, lena la ua manino mai le vaega lea. O le isi a tatou tautua lea i ai, ua tatou talatalanoa laitiiti la i le auaunaga lea. 25% e totogi ona faamatuu atu laia lea o nofoa aua lava malumalu tapuai mai mo na o ekalesia le faagasolo ai le faapitoa lea. Ia, tasi tausaga lea e togitogi ai le paleni lea e totoe e aunoa ma se tului. E aunoa ma se tului. E maea loa le tasi tausaga lena, ia, fiki loa ma le tatou tului masani. Ioe, mea la lea i si o tatou atunuu, se avanoa lelei ekalesia, ia, o se avanoa lelei foi mo outou e togitogi ai ia tulaga i se mo le faalelei atili o le galuega a le Atua. Ia, vaai faatoatoga mai le falesa po o le malumalu tapuai i le moatoga i Fugalei. Ia, o le isi tatou tautua lea ua i ai, ia, o le tulaga e pei ona i ai le faaleleia atili, tatou fale sui nofoa, faaleleia atili o tulaga i nofoa o taavale, nofoa foi o taavale ua masaesae, ua leaga le momi, lea e mafai e le tatou moatoga ona fai. Mo mea o aufaitotoa o taavale foi ia ua leaga, lea e mafai e le tatou moatoga ona lipea. Ioe, ia, o le quality lea e faaaoga e le tatou moatoga i le tulaga i le pau lea o lo o faapea ona suiina ai a tatou nofoa, e pei o se tulaga matautia lena. Ioe, le agagata. Ia, o tatou tatou oloa ia mai fafo, le fausiaina le ofe, ia, o isi nofoa, nofoa faamalu, fai foi se suiga i totonu o lou maota ma lou laoa, ia, tatou kava foeuli mo foeuli o taavale, $85. $85 i le kava o le foeuli o lou sa. Ia, e mafai ona faaaulelei atili i so o se lanu lava e te manao ai. Ia, e mafai foi ona faapipiiina e tama o le aufaigaluega, ia, pe a faapea e te finagalo i ai. Ia, tatou laulau maa, laulau piliati maa, lea sa 4500, lea ua pau maualalo i le 3999. Alu atu ai polo, alu atu ai e kiu, alu atu ai mo le kama o le faapasika foi gale, alu atu ai ma le lake, ioe, laulau piliati agagata matagofie, e pei ona faatauina e le tatou kamupani o le Motoga. Ia, o nisi na o faalauiloa a le tatou kamupani atoa ai ma le tatou faletalimalo, mo i latou foi o faasauni malaga mai le fono, ia po o le koneferenisi a le Ekalesia Metotisi, ia le a faapea ona usia i le masina fou. Ia, totogi mai se potu i le motoga, vaai ne i te i foi ua mea ane ua e tuai, ia, ae lelei ona vave ona fai mai tulaga na. Ia ona e sau ai la, ia le failautusi, vaai po ua totogi mai se potu e faamautu ai le susuga i le faafeagaiga o le a susu mai e usufono, ia ma le mamalu o le au usufono, oo mai faamautu i le motoga. Ia, ma usufono ai i le tatou fono a le Ekalesia Metotisi i Faleula. Ia, o nisi o fuafuaga faaleaiga, reunion, aso fanau, faaipoipoga, mea faapena, o maliu, ia faapena ona aua ne i galo le tautua ma le auaunaga a le tatou motoga i Fugalei, aua lava le tulaga i le tautuaina o oe i lou susu mai ma e talaau mai, ia, o lou aiga lea, e ese mai lou aiga moni, your home away from home. Pei ona i ai le auaunaga a le tatou motoga i Fugalei, tulata i le maketi, ia, e te savalivali e fai sau faalifu talo, faalifu fai, faalifu ufi, ia, vaai se itu taamu, vaai se ulu tao, mea faapena, o se tai faipula, o se esi pula, O a uma ituaiga mea e te tago i ai, ua tago limalua i ai pe a nofo i le moatoga. Ia, o auaunaga na, tatou masini ma loli o lo o faaauau, o le tautua, ia, mo le tosoina o tatou masini faaaoga ai le loli toso a le tatou kamupani, lea o lo o faaauau pea. Ia, e le gata foi i lea, lea ua taunuu se isi tasi masini o le tatou faaleleia atili, faaatoatoa ai nisi o auaunaga manaomia a le tatou kamupani o le moatoga. Lea ua i ai le tatou lola, ioe, lea ua i ai le tatou lola. A manaomia mo le mo galuega e manaomia ai, aemaise le suaina o auala e alu i tua o fale o aiga, ia aemaise o le tulaga i le faalaulelei o lumafale, ia o le a lava le tulaga e te silafia e aoga i ai le tatou masini lea o le lola, ia lea foi ua taunuu le tatou masini lena i le moatoga, ia aua lava le faaleleia atili o le tautua a le tatou kamupani o le moatoga i Fugalei. Telefoni e fesootai mai i ai, 2464 mo le vaega o meafale, 2464 po o le 3188, po o le 3188 o le meafale lena. Faletalimalo, 2701, 2701. Ia, e susu ane i ai ma pe te susu ane foi i le tatou kamupani. Ia, maimoa ma e matamata, o teuga la e faaaoga ai mo mea o boards, PVC boards, pei o boards la ua vaai atu ai la e teu mai ai le tatou ofisa autu i Mulinuu, ia, pei se mapo, pei o boards a isi kamupani la ua faaaoga mai e le tatou vaega e teu mai ai le tatou ofisa, ia o boards na la foi e tele i o i so o se ituaiga pattern, so o se ituaiga pattern, so o se ituaiga sikaili eseese faaneionapo, ae na pau la lona eseesega, e pito sili ona mafiafia le board le mai le PVC board le aumai e le tatou kamupani o le motoga, e mafiafia atu. Ioe, la foi e maua tatou panels, fai ai ni teuga eseese i totonu o maota ma laoa, ia aemaise o totonu o ofisa, o ekalesia, ia fai se suiga, ia maua uma tulaga na i le tatou motoga i Fugalei. Le Seki Rim, ia mo ni tulaga i ni max aulelei, ia e faataavavale ai uili o lou sa, ia faasootai Misa Gas, ia po o Salah Mariah, ia i le tatou motoga i Fugalei, ia o lo o i ai ma le auaunaga a le tatou Seki Rims mo teuga o lou sa. Ia o le tautua lena ma le auaunaga, faafetai tele i le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, faapena foi le faletua ia Lealaiatagomoa Misa Sufali, ia ma le tautua a le tatou motoga faaauau, ia lea ua mafai ona auina atu ai tatou polokalame o Kota ma le Faleoo mai i Samoa nei. Faafeiloai la tatou avea lenei taimi tatou faafeiloai atu ai nei a tatou paaga ia ua i luga o le tatou live i luga o le Facebook. Ioe, ia, pea ane ua ua le tolaulauina outou suafa, ia la faaaoga sina taimi puupuu lea, ioe, e tolaulau ai foi outou suafa, ia outou ia ua faatasi mai. Saili malo o le komiti, o le mau, talofa i si ou uso, malo le soifua manuia. Ia, o Aitiu Togia, ia, o Tagoai Ronnie, soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Vaiolae Schuster, soifua manuia i lenei taimi o le afiafi. Faafetai le faatasi mai, ia, i le tatou polokalame foi. Ia, Tunumafono Ela Matairata, ia, ma le susuga ia Levao Atimalala. Ia, o le susuga ia Savali Satele, ia, lea ua faatasi mai lenei afiafi. Samuelu Teleaga, Sia Leasi, Rasela Maria, ia, o Vili Solia, soifua manuia. Loretta Seufatu, Aleki Sangyam, lea ua faatasi mai lenei taimi o le afiafi, malo lava faafetai. Ia, le faatasi mai Florina Gross, ia, Elisapeta Lafaele, Taito, na vaai atu lau tama o Taito la e ai mai agamu i uka i tapatapao. Ia, ae malo le galue, manaia le galuega, ia, o manaia sina poloketi. Ia, o le susuga ia Taito, lea la fai lona maumaga i uka i tapatapao. Ia, ae na vili mai la ia te au ou te alu atu e toto, se i ao ia nai tama la na o atu, lea na o atu e fai le salalo, ou te tusa la ou te alu atu e toto. Aua o le talo e maua e Taito ma Togia i le la oso la i ai, o le ituaiga lea. Ituaiga talo lea. Tama mimiti ia pei ua ta vaai mo mea o moli uila. Ae a toto e kota le talo, pei ua e vaai mo le moli vaalele. Ioe, e le se moli uila o le moli vaalele le mea. Ioe, ia Walter Fareni, faafetai lava. Iona Keti, talofa i si ou tama ia Iona Keti, ia ma le tina ia Foua, ia o Lio Siosi, pe Pine Navy, se tasi o paaga tuai. Ioe, Tia Sevealii, ia Sia Oti, ia o Viliata Sengi, Capri, Ifopo Fiu, ia, o Puafata Leata, faafetai Kenny Daniel Vito Tuitufunga, faafetai lava. Oi, ia, si ou tamā matua, ia po si au great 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 old friend. Ioe, Tuiloma Tanu Sanf, ia, o Taufi Tiamu, soifua manuia, ia, o Tuaitaoa and Matitogia, Iulia Ropeti, Tui Samau, Salima Kaisa Corinet, ia, Ilai Tuitama Maiava, soifua manuia, le mafuta mai o i Sydney, Australia. Veronica Atonio, ia, o Saua Peseta, faafetai. O le susuga ia Vito Tuitufunga Toni Vaasili, ia, o Fali Utumau, Fali Utumau, Leiu, Pulou Lole Tavo, Lio Siosi, ia, Suluama Faalilo Asiu, Sau o Leoge, Sau o Leoge, ia, Niu Afaese, ia, o Sua Aniva Laulu, Laumata Tafili Milford, soifua manuia. Tā Tafai Talaifaga, o ia susuga TC Crowley, soifua manuia. Ioe, e pei ona mafuta mai. Ia, malo lava le onosai. Iulia Vio o Vui, ia, o Taaleifi Matau, ia, pei ona mafuta mai. O Breki, so ka mawhai la e kau le ingoa lea. Breki Nesi Fruen, ia, o Luaiva Afoa, lea faapea le faatasi mai. Kako aku la i luga o le kakou, ia, o le susuga ia Su T, ia, o le susuga ia Brian Pritchett, Mikaele Nonumalo, ia, o le susuga ia leo faatasi mai Tina Fata, ia, faafetai lava le faatasi mai lenei afiafi. Tatou atu i luga o le YouTube. Ioe. Ia, Saili Amelia Faamoana, ia, o Fuatino, ia, o le susuga ia Foga le Vai le Uluai, Foga le Vai le Uluai, Ana Peleti, ia, leu faatasi mai, ia, i lenei taimi o le afiafi, ia, o le susuga ia Saili Tafaese, faafetai lava, ia, Taateo Iloa. Pei ona mafuta mai, ia, o Fetu Masina, ioe, o Live Fetu Masina, ia ma le tatou laulau, ia Peseta, ia Feta Matalasi ma le tatou komiti, ia, o le tatou matafale au lelei ma le malosi i Wellington. Ioe, Uproot, ia, ioe, ia, lea ua mafuta mai, faafetai lava le faatasi mai. O Lui, o Sam Johnny, Sasa Tanielu, ia o le susuga ia Soli Alii Tiatia. Faapea ona faamafuta mai i lenei taimi o le afiafi Christchurch, o Sini Vata Vatai Fela, ioe, Tuiaana Soifua Manuia, ia Malu o Aiga Makelani, ia o Moose ma le faasoa, ia o Moser Malo, ia Naomi Fraser, faafetai le faatasi mai. Ia lea faapea ona faatasi Rebecca Crawford, ia o le susuga ia Mila, Mila Taveuveu, la e mafuta mai i Hawaii. Pei ona i ai lenei afiafi tatou talatalanoa. Toe faafetai ai foi i le susuga ia Mase Josh Mase ma le tatou Avea, Avea Company, Avea Digital Company, pei ona i totonu o Niu Sila, ia, mo i latou e fia fai le YouTube, e i latou na fesili mai, ae ou te le manao la e tali taitasi atu foi lea, ona a ou tali atu ia oe, ae toe fesili mai foi le isi, ou te toe tali foi, e lelei le faalaku i luga i i, o le tali, ia e faigofie ai foi. Mo outou ia e naunau e fai le YouTube, ia, e molimau atu Kota o lea ua maua le tupe o le YouTube. Ma o lea ua savali, lea ua ova ma le 2 tausaga o maua le tupe o le YouTube. Ioe, ia, o le fautuaga lava ia, ia onosai, onosai, aemaise lava tatou lea e o i lalo o kamupani, ia tatou onosai, ia faapena ona ausia uma vaega tai pei o le atoa o le 1000, 1K subscribers, ia, ia atoa uma vaega na, faamalieina ia aiaiga foi o le YouTube, ia ona mafai ai loa lea ona mafai ona maua sau tupe. Ia, ae a fai foi au polokalame i luga o le YouTube, pe fai sau pese, po o le a lava lau taleni lea e fai i luga o le YouTube, ia e faia se mea foi lea e fiafia ai le atunuu. Aemaise le ia tagata, ia tusa lava pe e te faia foi lea i se tulaga pe e te faia na o tagata Samoa e fiafia ai, ia pe e te faia a lelei lau Igilisi, ia tago e fai, fai sau pese palagi tuu i luga ia faapena ona grow, pe faatupuina i latou e fiafia i lau YouTube, i lau channel. Ia ona mafai loa lea, o le toatele o i latou e maimoaina ma subscribe i lau channel, ia o i latou foi na, o le aofai foi na o nai au sene e tuufaatasi, ia e ave lava ma tupe lapoa. Ave lava ma tupe lapoa, aua e pei o matou lea i Samoa nei, pei la o au lea o le a ou talanoa ia te, ia e lelei lava le tatou o i lalo o kamupani. Vaai se isi foi lea, ia tai pei la le Precise, la e i ai isi tatou tagata Samoa la i lalo o le Precise, le kamupani lea sa ou i ai. Ia lea la ua ou mei mai i le Avea Digital Company. Ia o lea foi la ua uma ona saini lau konekarate 3 tausaga. Ioe, ia ma o lea la ua matou galulue faatasi ai, ia i lalo o le faamalu e pei ona tapenaina e le susuga ia Mase Josh Mase. Ioe, ia ma le toatele o nisi o le aupepese. Ia o lo o faapea ona ua omai uma i lalo i i le Avea Digital, ia ina ia faafaigofie ai foi fesootaiga. O au, na ou tala moni lava. Na ala ona ou alu ese mai ma le Precise, e momoli lava le faamalo ma le faafetai i le Precise, leai se mea na faaletonu i le Precise. Ae o mafuaaga nei na ala ai ona ou alu ese ma le Precise o Kota, o au, o au e le o se tagata e lelei se Igilisi. Ioe. Ia, ae o le mafuaaga, a ou fesili i se mea ou te fia malamalama ai, ou te manaomia se tagata e mafai ona ia faamalamalama lelei ia te au se mea ou te fia fesili ai. Mea la lea, ua fai nei le kamupani lea o le Avea Digital, pei ona faauluulu i le susuga ia Mase Josh Mase sa matou i o i le Precise. Ia, manaia aiaiga, ioe, saini aloaia foi le konekarate, avatu ia tulaga i bank account ma mea faapena, ia e tuu mai ai le seleni. Lea la ua uma ona sau lau seleni muamua. O lau seleni muamua, na o le 16 aso. 16, leai. O lau seleni muamua, na o le 14 aso mai le aso 16 e oo i le aso 30 o le masina o Aperila. Ioe, lea ua maua. Ia, ae na manaia lava. Lea na maua se ata 3, 3 ma ona tupu Niu Sila, tālā Niu Sila. Ia, ma e tele lava le aoga o nai nei seleni foi aua le atinae o aiga. Ia, ae o nai faafitauli laiti lava, ia, e mafai ona, ae o le uiga o le faamatalaga, ia onosai. Ia onosai tatou. Luka Faalagiga Masoe, Laina Tuu Young, ia o Kaisalina Tamati, Tufuga Emoni Faiumu Samuelu, Natano Afamasaga Kelemete, Penina Sua. Soifua manuia i lenei taimi o le afiafi. Ia, o tulaga na mo oe fia fai lau YouTube, ia, faafesootai le tatou, le susuga ia Mase, Josh Mase, ia, tatou galulue. O le lelei lava o Mase, pe ta te vili atu lava, send atu lata message, e kali mai lava Mase. Ona o le a? Ta te fiafia foi i le kali mai a Mase, o le tagata Samoa. Pei lava ona ou fai atu o Kota, e le o se tagata e lelei tele se Igilisi. Tusa o au, ova le lelei o le Igilisi, ae le lelei tele. Tusa o au ua i ai le lio foi lele ua ova atu le lelei o le Igilisi i lo le faatulagaga lea e i ai. Ioe, le susuga i le faiaoga o le musika, Afamasaga, ioe, si ou uso ia Afamasaga, ia po o le tamalii ia Afamasaga e pei ona mafuta mai, Sam Nomeneta Sopuaga. Ia, oi, Vailele ua tu mai American Samoa. Ioe, American Samoa. Ia, Alii Nuu Manoa, soifua manuia. Ia, o Moira Shaw, Elia Samasoni, Timoteo Tofilau, soifua manuia. Ia, pei la ona mafuta mai ia le susuga ia, ia si ou uso fai eletise. E toalua uso fai eletise. O si ou uso kamupani a le Moatoga ia Levao Potofou, ia ma si ou uso fai moli i le maua va nonofo, ia o le susuga ia Sio Crowley, ia o Silimoa, auoi, ko malo Mr. Falai, lea ua mafuta mai, soifua manuia ia te oe le uso, Faaofonuu, malo, malo le tautua, ou te talitonu foi ua toe foi lava Mr. Falai, ia i le vevela o le gao o lana falai, ia aua tautuaina o aiga, ia pei la ona i ai ia lenei foi afiafi tatou talatalanoa. Johnny McLean, ia Elia Samasoni, Robin Mareko, Toga Sene, Vito Tuitufunga, ia Benjamin, o Pologa Leupena Unasa, ia o le susuga ia Jack Taupau, Laina Tuu, Ia, tatou faasolo atu loa i le isi pito lea. Ia, ma tatou faasoa. O le tulaga tatou te faasoa ai, tatou talatalanoa foi i mataupu e pei ona i ai le mataupu. Ua lelei se tatou talanoaga le la i le faasoa i le tulaga i le faamasinoga lea ai foi ia. Ae lea ou te manatua na gata lau faasoa i le tulaga i molimau ia mai le afioaga o Leone nei, le faamasinoga lea Vaimauga numera 3, lea e pei ona tagi ai ia Tauiliiseu Fiti, ia e faasaga i le sui na manumalo ia le afioga ia Lautimuia Uelese Afoa Vaai, ia i tulaga o faiga faatosina ma faiga piopio, ia o faiga faaalatua, ua upu uma na e ave i le mea lea. I le taimi o le faiga palota, ia ma ua i ai le atagia mai ua soli le Tulafono o Faiga Palota. Lea la na iloilo i luma o le Faamasinoga, ua i ai le tulaga foi lea, ia, tulou lava le paia o le Faamasinoga, le mamalu o le Faamasinoga, ia e le mafai lava ona aveesea i se faamatalaga a lenei foi faatauvaa. Ae o au ia, e faaali lava lou manatu i mea lea ou te iloa na ripoti mai. Pei ua i ai le tulaga foi lea, ua taumafai ina ia laveai mai se isi i lau faalogologo. Ioe, lea e taumafai ina ia laveai mai se isi. Aua o molimau ia na avatu i luma o le Faamasinoga, ia o molimau a le itu o lo o tagi, po o le susuga ia Tauiliiseu Fiti, ia, lea e i ai molimau ia. Ae peitai, i le matau atu i taualumaga o le mataupu ma le tulaga e pei ona i ai, e pei foi lea ua taumafai ia fesili a le Faamasinoga, tulou Afioga i Faamasino, le Afioga ia Fepuleai Amperosa Roma, ia ma le susuga ia Donald Kerslake. Tulou lava Afioga i nai Faamasino, a o se manatu vaivai a okota ia. Fai atu le uiga o lau faamatalaga lea e tau fai atu. E pei atagia i le i lau matau i le cross examination lea na faagasolo analeila la, pei foi la ona fesiligia ai e le Faamasinoga ia le tulaga i le tupe lea sa faapea na tufa e le Lautimuia i totonu o le afioaga o Leone. Tai 500 lea na faapea e tape a latou telefoni aua ne i i ai se isi e pueina lea vaega. Aisea? Aua o le fesili. O le fesili lea ua tulituliaupu nei e le Faamasinoga. Ia molimau a Taioliiseu, faamata e le o le tupe lea na alu atu ma Lautimuia ona ua leai se vai, ua leai se meaai na tapenaina. A o fea la e taatia ai le Tulafono? O fea tonu lava le mea la e taatia ai le Tulafono? O fai mai le Tulafono e taga mea ia? A leai se vai, leai se meaai, na ave lea o le tupe e sui ai. Ma le mea i lau faalogologo online, ia o ripoti lava e pei ona ripotia mai foi e le Talamua ma le Samoa Global News, aua pau ia o ripoti ou te fia faitau i ai. Ae Loau, yes, Loau Donald Kerslake. Ioe, faafetai lava Kalameli Alipia, faafetai le faailoa uma mai o le suafa o le afioga i le alii faamasino. A o le tulaga lena, o le uiga o se faamatalaga, i le matau atu i le taimi ua fesili ai ia faamasino ia i le taualumaga o le mataupu ia, e pei e atagia mai o lo o taumafai, tulou lava, pei ona fai atu e faatulou le paia o le faamasinoga, aua e le i ai se agaga faapea a mea e ma ma. Ia, a o le uiga o le faamatalaga lea e fai atu, e pei foi lea ua taumafai ina ia tau mai i le lalolagi o se tagata, o le tulaga lea na fai o se mea e faataga. A leai, a leai se meaai ma se vaiinu e tapena atu e le sui lea e ona lana faalauiloa, ia, o le mea lena e fai, tufa le tai 500. Ae o le mea, o le ki o le mea lea, i lau matau, aisea na ala ai na fai Lautimuia i tagata na i ai e tape a latou telefoni? O le ki lea o le mea. Aisea na ala ai na fai Lautimuia e tape a latou telefoni? Oi, mai si ou tuafafine ia Aloi Belinda. Ua misia mai lava e Aloi si ona tinā, talofa e. Aloi, ia, e le upu e masani ai, tatou te valavala lava i atunuu o lo o tatou nonofo ai, ia, ae tatou te feiloai i talosaga. Tatalo ia maua pea le malosi o si ou tinā. I se taimi i le lumanai, ia e foi mai foi e toe tausi si ou tuatinā ma e toe alu atu, sau ma alu atu, sau soo, sau soo, ma e alu atu soo. Ia, o se fautuaga lena Kota. Ia, o Mila Aunei, ia, o le susuga ia Laverne Wong, ia, pei ona mafuta mai, ia, o Vaelei Minute, o Saloa Sami, ia, ioe, e pei o le tulaga lena, lea e moni outou finagalo. A e faapena foi sou lagona. A, aua e, a ou faalogologo lelei pei ona ripotia e newspaper nei, ia po o media ia o lo o, le au tusitala ia o lo o e ripoti mai. Manatua, pei lava ona ou fai atu, faafetai lava i lau faamasinoga. E lua mea ou te agavaa ai. Faafetai lava i le Afioga i le Alii Faamasino i le taimi foi na amata ai tolaulauga. E le i uma ia submission o lau mataupu, ae na atagia ai ou agavaa e lua o lo o aumai e le Faamasinoga, le Afioga i le Alii Faamasino ia Leota, Leota lea Schuster, Raymond Schuster, e pei ona faapea mai, o ituaiga polokalame lea ia au, po o le polokalame foi ia e i ai tautai ae manatu lelei, e agavaa e ripoti, toe agavaa e faaali le finagalo po o le manatu i se mataupu. O lona uiga, ia, e le gata ona ou agavaa e lipoti atu le tulaga i taualumaga o le faamasinoga e pei ona ripoti mai e nisi foi o le au faasalalau po o le au tusitala, ae toe agavaa la kota e faaali ai lona manatu. Ia faapena la le afiafi lenei. I lau matau ina ua fesiligia e le Faamasinoga, e Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, sa seei le mataupu lea Vaimauga Nu.3, faatulou lava i le paia o le Faamasinoga. E pei e atagia foi lea i lau faalogologo, o le a taumafai e laveai se isi. O le a taumafai e momoli mai le mau, a mea ia o le faaaloalo i le faaaloalo. Na aumai la ia lea o le mau, na ala ona outou talia, lea e fai agai i molimau. Faamata na ala ona outou talia le savali a Lautimuia, ona o le tulaga i le faaaloalo. Ioe, i le faaaloalo. Faaaloalo mai, faaaloalo atu le nuu, i talia le savali a Lautimuia, faaaloalo mai Lautimuia. Ae pei la ona agiga i molimau, na o Lautimuia na tufa ana tupe i totonu o le afioaga o Leone. Ioe. Ae o le ki o le mea lea, aisea na manao, tulou lava le afioga i le sui usufono, lea ua maea ona faatauto le afioga ia Lautimuia Afoa Uelese Vaai. Tatou te agavaa e faaali o tatou manatu i i e pei ona vase le Tulafono. Ae aisea, aisea na manao ai Lautimuia e tape uma telefoni a i latou nei? Aisea na ala ai ona finagalo Lautimuia ma faapea atu i le nuu, faamolemole se i tape a outou telefoni. Aisea? Tasi lava le mafuaaga. Tasi lava le mafuaaga. Ona o le a? E iloa e Lautimuia e faasa le gaioiga lea o le a ia fai. Ioe, e le o se faaaloalo, ma e le mea moni lava ia. E aua ne i taumafai e toso mai le mea lea ua taumafai le faamasinoga e toso mai totonu. Faaaloalo, o le faaaloalo lea na tali mai Lautimuia i le tai $500, ona o le faaaloalo maualuga o le talia o ia ma lana savali. Leai. Ou te le i oe au i ai, tailo i ni outou finagalo. Ioe, tailo i ni outou finagalo. Ae faasoa mai, tusitusi mai le comment ia sou finagalo. Siaki Niko, ia o le susuga ia Malata J Sole, soifua manuia. Ioe, faaali mai outou finagalo. Aua o le uiga o se faamatalaga, ana le saunoa Lautimuia e tape telefoni, e mama la lana mea lea na fai. Faaaloalo i le faaaloalo e pei ona fai mai le faamasinoga. O lea ua outou talia Lautimuia e fai lana, e fai lana faalauiloa pe faatalanoa ia le tulaga i le tulaga i lana savali e faalauiloa nisi o ana anavatau i totonu o le afioaga o Leone. O lea la, e pei o le a tau tatai mai le tai 500 lea, e tatai mai ina ia faapea, o le faaaloalo la lea a Lautimuia e tali ai le faaaloalo a le nuu. Ioe. Ae i lou lava talitonuga o le Tulafono o le Tulafono. Ioe, o le Tulafono lava ia o le Tulafono. E le i ai se mea faapea, a o faapea mai le Tulafono, manatua, ae tatou te le i o e palota, pese mai lava Tuiafiololo John Stanley ma le Ofisa o Faiga Palota. E oo i se faguvai, e oo lava i le faguvai o le taumafataga, pe konaki lapokopoko, pe lauumiumi, pe panikeke lapokopoko, salafalafa, lauumiumi, aua ua i ai mea tau panikeke lauumiumi. O panikeke foi ia e salafalafa foliga. A o le uiga o le faamatalaga, tatou agai lava i le Tulafono. Aua ne i, o lea ua, tulou lava le faamasinoga, o lea ua tau solomusa le faamasinoga e aumai i totonu le mea lea o le faaaloalo. Ioe, na ou faapea au ia, o le a aki ai i loia, le loia o lo o tulai mo Lautimuia, ma loia o lo o tulai mo le, ma le loia o lo o tulai mo le susuga ia Taiuliiseu. Ai o le a fai se la ua finauga faaletulafono i le mea lea. Ae peitai, o lea ua taumafai le faamasinoga e toso mai totonu le faaaloalo i le faaaloalo. It doesn't make sense. Leaga o le faamasinoga o lea e nofo as a lafoli, as a lafoli, mo le va lea. Ae pei lava ona ou fai atu i le amataga, e pei lava o lea e taumafai e, Talofa e si ou sister ia Pali, Pali! Ia, se e faaolatia mai na sau la e ska pancake mafolafola. Ioe, e sau Pali, mafolafola. Ioe, o le matua fula o ia tuaiga gaioiga. Ioe, o le gaioiga lea na fai, ou te tautino atu i lau vaai faatosina, tulou le afioga i le sui mamalu, le sui faipule o le itumalo o Vaimauga 3. Ia, ae tuu maia lenei laolao lelei e faaali ai se lagona foi o lenei faatauvaa. Ioe. Ia, o le uiga o le faamatalaga, lea la na valaau molimau, ma mention ai loa i totonu o le faamasinoga, ia le tulaga i le fai mai o Lautimuia e tape telefoni. O i la lea na tau mai ai, i lau faalogologo ma lau matau, o la e silafia e Lautimuia, e solitulafono le gaioiga lea o le a fai, tape telefoni. Aisea? Aisea? Ioe. Aisea o le a a foi nei faapea mai e tape telefoni? Ae aisea foi o le a taumafai ai e aumai i totonu le upu lea o le faaaloalo i le faaaloalo? Ioe, le faaaloalo i le faaaloalo. Manatua, e le o se Vaega Faaupufai lea na o atu. Ioe, aua ana faapea o lea e alu atu Lautimuia i lalo o le Vaega Faaupufai a le Samoa ua potopoto, le Supo. Ia, se manu o faaaloaloga lava a le Supo, e alu i lalo o le igoa o le Supo. Tai pei foi o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, leaga o lea e tali mai. Ioe, o lea e tali mai ia itumalo i le o atu a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le va la o le itumalo ma le Vaega Faaupufai. Faaaloalo la ia, le va o le itumalo ma le Vaega Faaupufai. First Party, HRPP Party. Ioe, Samoa ua potopoto Party. Le va lea o i latou ma le itumalo. A o le va lea o le tagata o le fai o le sui faaolioli e toatasi ma tagata o se nuu po o tagata o se itumalo, e matua le make sense lava le mea. Ioe, e matua le make sense lava o le loli le mea. Ioe. Ia pei o le tulaga lena. Ua o, na i ai lou talitonuga, tulou lava le faamasinoga, e sa mamao lava i lou mafaufau e mafai ona aumai e le faamasinoga i totonu ia mea. Ioe, e aumai e le faamasinoga, ae peitai, o lea ua pei lava ona ripotia mai i lau tusitala, o lea ua solomusa le faapea mai o le faamasinoga, o le faaaloalo i le faaaloalo, ona ua leai se meaai ma se vai na alu atu ma Lautimuia. Ioe, mo le faalapotopotoga. Leai se meaai ma se vai, o la e iloa e Lautimuia, e sa le Tulafono, e sa ona ia faia ni meaai, e sa ona ia tapena se vai inu, se vai malu. Po o le a lona naunau i fea, e sa. Lea la, na le tago ai loa Lautimuia, fai se vai ma se meaai. Ae a le mea na tapena? Tapena loa e Lautimuia le tupe. Tape loa ma telefoni, ina ua ave sana tuualalo faamolemole, se i tape ane tatou telefoni. O i la, e tau mai ai i lou mafaufau, o la e silafia lelei e le afioga i le sui usufono mamalu, e sa, o lana gaioiga lea o le a fai o le ave o tai $500, e le o se gaioiga e taga i le Tulafono. Ioe, e le o se gaioiga e taga i le Tulafono. Rihano Sagale, Sole Kafio Lae, nei ituaiga tagata faapenei, oh, ke fai atu o le uso. Pei e faatitino lava ana mea i le taimi ou te nofo ai i le fale, sole, na aiai lelei mai lava laia o lana fasipovi masima, a o lea e faaletonu atu ai si ona uso laitiiti nei. Ioe, Riano, ke fai atu, tau na faasala oe. Ioe, mea ilaila uma ia ke masani na e ula mai, tuu se taga pepa, sau ma le vaalele. Sau le vaalele faapau mai nei. Matamua Pauli King, ia, o Katie, ia. Ah. Faafetai lava o Eva McDermott. Ia, ne i sese le, ia, ia le faaleoina o lou suafa. Ioe. O i lea ta te tilotilo atu i ai. Ah, faapea, sorry a se faamatalaga foi. Ae, e pei o lea ua taumafai foi lea, ina ia toso mai totonu le faaaloalo, ina ia pei e taumafai e laveai ai se isi. Ioe. Na ala ona le tapenaina e le sui faaolioli i lena taimi, ae le i maea faiga palota, na ala ona le tapenaina e Lautimuia se mea, ona o le a la e silafia lelei e Lautimuia, e sa le Tulafono. Vaiinu, o mea tau pasese, ia o tulaga i se meaai. Ae peitai, ua sui le auala na ui ai lana faamoemoe, tape loa ma telefoni, o i ina la lea na aumaia le faamoemoe sao. Na tufa i lau lava vaai, o le faatosina. O le faatosina. Na i ai la se tasi o molimau na toe sui lana saunoaga i totonu o le potu faamasino. Ma ua sui ai mai i le avatu e le sui faaolioli o se tupe, ae ua suia i le fai i ai, i le faapea i luma o le faamasinoga, na fai i le sui faaolioli mo se tupe. Ioe, na fai i le sui faaolioli mo se tupe. Ioe. Lea la, e pei foi lele ua aumai le mea lea, leaga o lea sa pei o kota. E pei la e ala ona faapea mai e le se faatosina le mea lea, leaga e le i amatamea mai le sui faaolioli, o au na fai atu. Ae manatua lelei, o luitau lava mea uma. O luitau lava mea uma. A na malosi le faatuatua o le afioga i le sui faaolioli po o le sui mamalu, ua avea nei ma sui faipule, e na te le taliaina le fai atu se tupe. Fono e fai ai, vai malilie, se leaga o lea e tapena le faamoemoe. Ae malilie e leai se, se i uma lelei, o lea e i ai le tupe ae le mafai ona ou avatua. Ioe, ae peitai, mai i le lima o le ua tulai mai le tofi po o le o lea ua molitu i luma o le faamasinoga, mai le lima o le afioga ia Lautimuia, i le na fai atu. A o le faigofie ia o le auala. Ioe. Faigofie ia lea, ia te au ia le mea lea, lea na ou alu atu lava, se faamolemole Lautimuia, se misi au 50 se i utu ai la taavale. Ioe. Ia lea la na aumai sao lava e Lautimuia ia te au le 50, se ata faataitai mai le aao o Lautimuia i le lima o Kota. Le a la le mea lea ua i ai? Ua aafia le Tulafono. Ioe, sa tatau lava ona malosi pea lona finagalo, e malilie seia maea le faiga palota. Seia maea le faiga palota. Ia, ae peitai, ia, ua lea la e faagasolo lava molimau o le mataupu lenei. Ia, e i ai nai feeseeseaiga sa matauina sa ripotia mai tai Mulinuu i le fale faamasino. Ia, ona o le tulaga ua avatu, vaai, aua ne i sa'i ia i le va lava o afioaga, o le afioaga, tulou lava le afioaga o Magiagi, aua ne i, aua ne i taumafai e foi lea e faaali ni uiga o le fia malosi. Ioe, ia e moni lava o atou tama ia ua faamasino, ae vaai, e le avifoa pulega faalenuu, e le vifoa tulaga i le va nonofo faaleaiga e taotaomia ai le aiatatau a le isi tagata. Aua ne i aumaia, aua lava ne i aumaia le va lea a le tatou, le faataitaiga, aua ne i aumaia le va faaleaiga. Aua ne i aumaia le tulaga i le va nonofo i totonu o le nuu e aumai e fai ma mea foi ia e pei e punitia ai le aiatatau a le isi tagata e alu e fai le mea lea e iloa e sese. O le a aumai lena mea e pugipuni ai ia faiga ia faatosina. Leai, fesili i le faamasinoga. Aua ne i vave le sa'i, se i fesili i le faamasinoga, se i tagai ane a outou afioga i faamasino, pe sao le gaoioiga lea na fai e le sui lea, pe a ma a ma a. Ona aumai lea e le faamasinoga le tali. A aumai la le tali a le faamasinoga e faamaonia faiga piopio ma faiga faasolitulafono ia, ona outou silafia lea, oh, e leai la. E matou te le mananao i se sui e involve i mea nei o faatosina ma aafia i mea nei o faiga piopio o le faiga palota. Ioe. Ioe. E pei o le tulaga lena. E pei o le tulaga lena. E i lou lava talitonuga ma lou manatu, fesili i le faamasinoga e aumaia le tali. E le i tapena ni atigi momono pe tapena ni mo ni lau ni lau fuefuesina po o ni lau fuesaiga fuesauga foi na e fuesaiga ia le faamoemoe o isi tamalii ia na faa le pei o le susuga ia Taiuliiseu. E leai. Na alu tupe a lona aiga, alu tupe a lona a ona tauaiga, aiga o si ona toalua. A o le a le mea la lea ua tatou aiaina fua le aiatatau a Taiuliiseu ia? Alu e ave lana mataupu. Aua le ninia maia le tulaga i faiga faaleaiga pe a oo i totonu o mea nei o faiga lea o mea o faamasinoga. Ia, lea matau atu sa ripotia faapea na i ai nai fevesiaiga i le va la lea faalenuu. A o le uiga o le faamatalaga, ia se i seu le seu silasila, se i seu silasila, vaai foi ma tagai, afai o tamalii o le afioaga lea, vaai, o e faamalumalu, o e faamalumalu. Ae le o le o e sii taua. Aua le o e sii taua, e tupu ai vesiga, tupu ai pe fea i totonu o le afioaga. Ioe, lea la e faaauau. Na i ai isi vaega foi na ripotia mai e le Global News i ni uiga foi o se tasi o molimau a Taiuliiseu, tulou ia molimau o lo o tulai atu mo le itu o Taiuliiseu. Ia, o uiga faaalia o le tagata ia, aua e pei ona fesiligia e le afioga i le Faamasino ia Loau Donald Kersley, ia le tulaga foi lea, afai o lea e silafia e le molimau lea o le faatosina le tupe lea, aisea la na talia ai? Aisea na ala ai ona talia? O le tali a le tagata lea, ola, o le matuai tali a le tagata e toa le loto. Ia la lea talia o le tupe, o le lalolagi nei, o ka ita o le vale lona teena o le tupe. Ioe, talia le tupe. Ua ana le talia nei le tupe, e leai se molimau. O maua mai. Aua o le tali lea a le molimau a Taiuliiseu na fai atu i ai, lea la pei foi lea ua ita ai ma le faamasino. I le fai mai ae fai atu, pei o le a toe fesili atu le molimau. Ae ina ua oo fesili a le faamasinoga i le laina o ana fesili i le tulaga aisea na talia ai le tupe, pe afai e iloa o le faatosina le tupe lea. Ae tali le tagata molimau lea fai mai, oe, ia a le talia, a misi sia manuia, a misi sia laki, sao lelei le tali. Ae ana faapea e le talia le tupe, e tatou te le vaai i le tamalii lea o sau e molimau. I lou talitonuga, o le fesili lea o le a taumafai, ia o le laina o fesili a le faamasinoga, tulou le ia afioga i faamasino. Ae o le fesili lea, ia tatou tutuaai lelei e tali. Ua ana o au lea ou te molimau. Ae fesili mai faapea le afioga i le faamasino, ou te iloa la o le kota, e te iloa o le tupe e faatosina, ae talia. Na ala ona ou talia lau afioga i le faamasino, ina ia ou agavaa ai ou te sau ou te molimau i faiga piopio ma faiga faatosina. Ua ana faapea nei ou te le talia le tupe, e le vaaia lou tino i le fale faamasino. Le iloa po o le tupe lea, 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 lea ua aumai ia te au, a ou tago la e tetee atu, ae avatu ave i se tagata foi gale e fiafia e talia, ma fiafia e ola foi gale i ai, ae musu e sau e molimau i faiga piopio. Ioe, o le aoga o le talia o le tupe, ia lea e sao le tali, ia a misi sia manuia. Ioe, a misi sia manuia, a misi sia laki. Ae o le, o le isi lea mea e lalago ai le tali lea, a na leai le tupe lea, e le sau e molimau. Ioe. Ioe. A misi sia, sia faamanuiaga. Ae o le manaia o le tali, ia, e le o avea i se tulaga foi lea, ia, na pau lava le mea, ia, ona na i ai nai uiga na faatonu ai e le Afioga i le Faamasino, ia, o tu ia ma aga a le Faamasinoga, e tausi foi Faamasino i le mamalu, a, ia, ma le taualoa o le faatinoga o latou foi galuega. Ioe. Ae o le tali lena na manaia tele. A misi sia laki. A toa ai loa ma le faapea atu, aisea o le timing, o le timing, o le timing. Aisea na le faapea ai, a, i le taimi ae le i faasauni e sau i le palota, aisea na ala ai na le faapea. Fea na i ai i le tele o taimi e le i alu atu e asiasi pe talatalanoa i le nuu, tatou talanoa i le afioaga o Leone. Ioe, tatou talatalanoa i le afioaga o Leone. Aisea? Aisea na ala ai na tupu i lea taimi? Aisea ua ala ai na tapena e alu atu lava ma le tai 500 e tufa? A, i aiga taitasi, lea e i ai le tufatufaga maua ai le tai $20 a nisi a, o tagata o le aiga. Aisea? O le timing. Aisea i lea taimi? Aisea lava? Ua o le fesili lena. Ia, tatou te nofo lava tatou ma fetuunai. Ioe, tatou te nofo lava tatou ma fetuunai. Ae i lou lava talitonuga, ia, o le isi lena mau o le mea lea. Afai o lea na alu e ave sana faalauiloa, a, ia, o se tulaga lelei mo ia i lona sui. Ae sa tatau ona faaeteete i le mea lea. Sa tatau ona faaeteete i le tuuina atu o le seleni. Sa tatau ona faaeteete ia iloa lelei, a, ia iloa lelei, o tagata ia e i ai i se potopotoga, e le o tagata uma ia e i ai i, afai e 150 tagata ia ua i i le fale, e le o le 150 lea e lagolago ia te oe. Ou te masalo e 50-50. Ou te masalo o le 150 lea, e tele atu tagata e le lagolago ia te oe, a o lea ua e fai e tape telefoni ma mea faapena. Ia, o le mau lea, lea la ave nei e tatau ona matuai lui lava le mau lea i luma o le faamasinoga, o le tapega o le telefoni. A, aisea mea ua ala ai ona ave le tala i, a, a, aisea ua ala ai na, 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 na ave lea tala, a, faapea i le tulaga tape telefoni? Aisea? Ua o le fesili ia lena, aisea? Ona la e silafia e le sui e faasa le gaioiga lea. E soli tulafono le gaioiga lea. Ioe. Ia, o le mea foi la e pei ona fesiligia ai, a, pe aisea na talia ai le tupe, pe afai e iloa o se tupe o le faatosina, ia, aua e mafai ona tatali faapea, lau Afioga i le Faamasino, leaga e le o i ai se Tulafono o faapea mai, a ou talia se tupe o le faatosina o mea nei o faiga palota, ua molia au. A na i ai se Tulafono e molia ai au i lou talia o le tupe o le faatosina, ou te le tago i le tupe. Ioe, ou te le tago i le tupe. Ma e a na fai se Tulafono faapena, e leai ni faamasinoga o mea nei, o faiga palota. Ioe. A na fai se Tulafono faapena, e te talia loa le, le se tupe po o se meaai o le faatosina o le palota, lea e te iloa le faatosina, molia oe. Lona uiga, o tatou faiga palota uma, e leai, e leai, e leai lava ma ni faamasinoga e faia. Ona o le a? Leaga foi o tagata ia la o atu e molimau i faamasinoga, o tagata na talia tupe, na talia mo mea o pusa apa, pusa pisupo, pusa eleni. O le a le sui lea e faatosina ai le palota. Lona uiga, e le gata la na o alu atu ta te molimau, ae loka ai loa ma ta ita e leoleo. Uma ona fai lata molimau, ae fai mai le faamasino, lelei, faafetai lava ua e oo mai. E i ai le agaga fiafia o le faamasinoga, ua e oo mai ma momoli mai le mau i totonu o lenei faamasinoga. Ae faapenei, talu ai ona o lou faamaoni i le talia o le tupe o le faatosina e pei ona e molimau ai, o lea e 3 ou masina i le falepuipui ona ua e soli le Tulafono. Tusa o lea e alu atu e fia lelei e molimau, ae alu atu loka ai. A o le tali sao lava ia, aisea la na e talia ai le tupe? A, pe afai e te iloa o se tupe o le faatosina, tasi lava le tali. Ona e leai se vaega o le Tulafono o faapea mai e sa na ou talia se tupe o le faatosina. Fai atu a tatou tagofi nei e gaui le mea, a, fai atu a tatou tagofi nei pei lava mo le Pele. Po o le a le faatulaga maiga o le Pele, na ona toto toto lava, a, tufa atu, e sau lava le mea e toe foi lava i le gatasi. Aua e moni le saunoaga lea i finagalo o le atunuu lea e faaali mai. A na faapea e i ai se Tulafono e faasa ai na talia e tatou le faatosina, e le toe i ai ni, ni faamasinoga, ona o le a? E fiu e sue ni molimau. E fiu e sue ni molimau. Ae aua o molimau o mea nei, na o le tagata na tupu ai. Na tago le sui faaolioli aumai lau faguvai, aumai ma lau meaai, ma lau $20. Lona uiga, e uma ona ota molimau atu, a, na aumai lata meaai ma lata faguvai ma lata $20. Ae fai mai, ia, ina e sau ia e te alu atu i le au taufaitagi auē ma le lili vau o nifo. Ioe. Ia, o le tulaga lena i le mataupu lea o le faamasinoga lea e pei ona i ai a, i le tulaga faamasinoga Vaimauga numera 3. Ia, tatou tuu atu pea i luma o le Atua. Ia, le sao ai, o mea nei, o mea nei e tau o le sailiga o le mea moni. Ioe, saili le mea moni. Aua o lea faapea mai nei le isi aufala ai e, a, le isi au fia popoko ia e, a, lele, lele pei e faifai mai i le faigamalo ma faifai agai i sia tamalii po o si, a, le afioga foi ia Tailiiseu. Fai mai vaai, ua o tagata e palota i o ona ua alu ese mai ma le Vaega Faaupufai. Fai mai ua ala ona o tagata e palota i le sui lea ua manumalo ona o le a? Ua alu ese mai ma le Vaega Faaupufai lea sa mananao tagata e, lea na manumalo muamua ai, lea na mananao tagata e tautua ai. Tulou lava le Itu Agai. Ae a le mea lea na tupu? Le ala, o le ala le mea na ala ai na le toe o ifo la le itumalo Vaimauga numera 3, e o ifo e lagolago le sui a le Blue lea na sau. Mea lea ua fai atu le au sosisi ia e faasalalau mai i le au lea, le au, a, sole, shh. Se ua atili ai sole na, na pupuga tou faiai mo le tele o mea sese tou te aumaia. O le a, o a na tala faavalevalea leaga ua alu ese mai ma le, ma le, ma le Vaega Faaupufai sa lagolago i ai le itumalo, ae tulai mai, tulai mai le sui tutoatasi. Leai ma se mea o pisipisia o le sui lea, a mea e atagia mai o ia e lanumoana, po o ia e le alagalagu. Leai. A lea na manino le saunoaga a le sui faipule lea ua uma ona faatautoina po o le afioga ia Lautimuia. Ua sau e tutoatasi, e tutusa lava le a ma le a ma le a ma le a. Ioe, e le o i ai sona faamoemoe e alu i fea ma fea. A o tagata la nei e tautatala. Aisea la le mea na le sao ai le tou tala lea na fai, leaga o le sui o le lanumoana na lagolago i ai Vaimauga numera 3. Aisea la le mea na ala ai na le toe malo mai le sui lanumoana lea na tauva i le palota? Ioe. Aisea? Aisea na ala ai na le manumalo mai la le sui o le Blue? Tuu ia, molemole tautala le mafaufau, tautala e fia atamai ae faavalevalea. Ia, ua matau atu le sau a le, a le sia tatou ulu, lea ua e le se ulu poo le la mea i lau vaai. A, ese lava lau vaai i le, i le, i le, i le, i le leitio lea a le, a, a le peataga a le tamai. E le se ulu poo le lau vaai i lena mea. E pei lava lata vaai i le mea lena, sole, sole, toeitiiti lava tau atu loa ma le igoa. A i ai lava se isi e comment mai, tago e tau mai le igoa i luga i ina. A o le uiga o le faamatalaga, matua fifio la i le sau lea ua sau ai. A, fifio la i le sau lea ua sau ai. Ae i le uiga o lau tala, e faatoa onoono nei mai i luga. A o le sau lea e sau ai, oka, e, ia, e te pamper ai i lau sitaili lena. Oe lea le utaga lea a faavalevalea, e te pamper ai i lau sitaili lena. Ioe. E te pamper moi ai i lau sitaili lena. Aua le, aua, aua, shh. Aua, ou te iloa lau sitaili pei oe o le taifau. Os, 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 os. Ah, ngā mea os, os, os. Ioe. O oe lava o le taifau. Ioe. A o le tele o mea e te tautala mai ai, e te le iloa ma se mea. Ioe, e te faavalevalea e te le iloa ma se mea. Ioe. Ia, ke fia poko ae ke, e ke le poko. Malosi lou oso vale. Ia, ka talanoa nei i le penisini. Manino lelei. Manino. Faafetai le pulega o le PPS. Po o i latou ia le kamupani lea o lo o aumaia oloa tau suauu i totonu o le atunuu. Manino ia. A o le mea lea e fai ai lau tala, ese le manino, a o le fesili soo o le isi tamai tusitala lele na ou vaai atu i ai. A, a o se tusitala sinia foi se eueu ane vaai. A la ua uma ona tali mai lau fesili. La fesili soo o le a le umi, la fesili soo o le a le, o le a le tele, o le a le mafiafia o le tatou penisini ma le oloa suauu. Sole, shh. So ia e ke fia, e, le tamai, tamai mosi lea. Mulimuli i tusitala matutua gae. A, mulimuli i kenge tusitala gae ua leva na. So ia le aoa au mea, so ia ke fia iloa. Ua tali faafia. Ioe. Ua tali faafia si tamalii lea na fai ma sui o le kamupani o lo o aumaia oloa suauu i Samoa nei. O le a le isi mea lea e ke manao e tali? O le a le isi fesili lea, o le a le isi au, le isi mea lea, ke manao e faapea atu le tamaloa e tai pei o le mafiafia o lau gutu pe a ou poa. A, le mafiafia o le suauu lea ua i nei i Samoa. Lea ua uma ona tali. A o lea e toe fesili. Ae faafetai na isi tusitala ia na i ai, na manaia fesili na tatala ai. Na tatala ai le mataupu. Le a le mea o le a faigofie ai na malamalama atu matou, a, le faalogologo atu i le tou faatalanoaga, ae te fesili soo e a? Fai atu le tamai mosi lele e fou foi i lata vaai atu i ai, tulou le upu fou, ae a faapea ua faauuina oe ua avea oe ma tusitala, vaai, E, e faalogo ia muli mai ia mua mai. Fai mea faalogologo i si vaega gale na muamua atu. O a, o le a le tuaiga laina o fesili. Uma na e fesili o le a le, o le a se tele o le suauu o i ai. Ae toe fesili o le a le umi. Na e fesili o le a se tele o le suauu o i ai. Oloa tau suauu, penisini, tiso ma le karosini. Tali mai le, le, ia, ia i latou, ia Malo na tali mai. Tali mai fai mai. Ia, ka'u mai ma le taimi. Ioe, ka'u mai ma le taimi le mamao, le totoe, 30 aso o le a, 60 aso o le karosini, 40 aso o le a ea. Ae e toe oso e toe fesili, o le a le umi? E, e pei lava o le umi o ula o gutu le umi na la alu ai le mea. Ioe. O le tulaga lena. Manaia, manaia le finagalo lea ua aumai e a ia, se i toe foi i ai se faamatalaga. A o le uiga o le faamatalaga, so ia le fesili faavalevalea faapena, alu ai fua le taimi la e fia fesili isi tusitala. A o lenei ua e manao e poloka i i e toe fesili atu, o le taimi, a uma e fesili, a o le vifoga, o le tasi lava le tali e malamalama ai, o le taimi. Lea ua saunoa manino ia le pulega o lo o aumaia le oloa tau suauu faapena le pulega o tupe. Leai ma se mea e faaletonu. Lea toe taunuu mai le isi vaa nei i le amataga o le masina fou o Iulai. A o le a soona fai lava i fea? Lea foi ua malamalama mai, a o lea e o tusi fai mai ua a ma ma o le a uma le penisini. Manino ia. Tasi lava le faalogo atu a ita nei e faalogologo, faafetai i le pulega kamupani, le pulega lea a le kamupani o lo o aumaia le oloa suauu i Samoa. Faafetai i le Pulega o Tupe, faafetai i isi vaega ia na fai o latou sui i le faatalanoaga lea. Faafetai nai tusitala na fesili, na fesili lelei ma le agaga mama ina ia aumai se faatofalaiga ia tali le faapolepole o le atunuu. Ia, a lea ua tali. Ioe. A lea ua tali. Lea ua faapea mai e oo le tatou penisini afea, e oo le tatou kiso afea, e oo le tatou kalasini afea. Ae le o faapea mai le pulega a le vaega ia o faalavelave tupu faafuasei a le Malo, ia, ua na o le tai 10 lita e utu. No. A le run a. A, o le normal run a lea tatou lea e alu ai. Usu le taeao utu lau taavale, e fealuai fealuai e sau toe utu sau i le fale. Usu le taeao utu lau taavale. Ioe, fealuai fealuai fealuai, ia alu ave le faatau i le aiga o le isi ou toalua ae tiai ai lau fanau ma lou toalua lea e faatali atu. O le isi fesili, aua o le fesili la lea ou te fesili atu ai ia i latou nei. O le a le mea o le a keke'i ai i le tau o le penisini lea e i ai nei? O le a le mea ua ala ai ona keke'i? O le a le mea ua oso ai le ke'i tu le me'i? Ioe. O le a le mea ua ala ai ona ke'i ke'i a oso tu le mele'i? E fou ia mea ia tatou. Ioe. E fou. E le ku fai atu e fou, e fou, e fou le tulaga o le tau o le suauu. E le fou. E le fou. Ioe. Ia a fou o le mea na ola mai ai. Na alu foi i luga le tau o le suauu i le taimi o le Koviti. Ea. O galo ia tatou na mea. Na matuai poloka vaa suauu, leai ni taavale na feoai, e worse atu le taimi na o le Koviti. A o le mea lea ua i ai nei, sole, e faamafiki, ia la faatusatusa. O le a le mea la oi e talanoa? A o le mea foi o lea e tupu i le lalolagi atoa. Ioe. $6.99 le tau o le kalone o le tiso i isi atunuu, oi o le penisini. O tago lea fai lau calculation. Aua e 3.7 something le ia le aofai o lita i totonu o le mea tau o le kalone. E le atoa se 4 lita i totonu o le kalone. O tago la ia lea divide, divide ai le $6.99 lea, kālā Amerika, na send mai e si o tatou atunuu. E vifoga, e taugata mamao Amerika. Ioe, e taugata mamao Amerika. Ma o ka fai lau calculation. O le tau lea na send mai o le tau o le penisini, ina ua vaai mai nei o tatou tagata, o le a pue mai, $6.99. O le ala ka mea muamua e fai, ka te tago e faaliliu mai le $6.99 lea i le kālā Samoa. Ia, o tago la ia lea ua tele o tago fai le 250. Ia, e 17 kālā 48 sene le tau o le tasi kalone i Amerika. O tago la ia lea vaevae, i le 3, 3.74 ea le tau o le le tau o le ia foi nei le aofai o le lita i totonu o le kalone. E vifoga, e taugata mamao Amerika i lo Samoa. Ioe. Faapena Ausetalia. Faapena Amerika Samoa. Lea ou te tali malo i si ou, i nai au malo malaga mai Amerika Samoa. Ioe, lea ou te tali malo i le aumalaga lea mai Amerika Samoa. Ioe. Amerika 7 kālā. Le fai mai ia tele a sui tupe. A o le vevesi le vevesi ai, ua pei o le mea e fou iā Samoa. Pei o le mea fou. E lelei lea o le fai malele, le fai ma sau le vaa. Ae a le mea na i ai muamua? Le taimi o le Koviti, leai se vaa. Leai se vaa na sau. Ioe. Na alu alu lava, leai ni taavale e feoai, sefe taavale ae feoai savavali, kope faatau, toe oo i le fale. So ia, vaai, ua ave oo, tusa ua o le mea lea ua tupu, Leaga ua taumafai e aumai le lē lagolagoa o le Malo, a, o le taitaiga a le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa, ua taumafai e aumai le mau lea. Ioe. Ua taumafai e aumai le mau lea, e aumai e fai ai se mea foi lele e faaleaga ai le faigamalo. Taatia. Soia le ola taufaaleaga. Faapea o alu alu le Malo poloka mai tou tala na e fai. Ta e alu lava le Malo. O a lava tou tala fai mai ua leai se tupe ua a ma ma ma. Ioe. O le a faafefea ona fai? O afea uma ai le tou mea lea o le tou o tou te faifaitala i le Malo? Ia tau solomua le tou aai i faamanuiaga lea ua tapena atu e le Malo. E toe sau le vaa i le amataga o Iulai. E toe sau le vaa suauu. Ia, ou te le iloa po o fea e faavae mai ia ituaiga manatu vaivai. Ioe. Lea matou te talatalanoa ma nai au malo ananei le afiafi. Tau mai le tau i Amerika Samoa, e taugata ai le Amerika Samoa iā tatou nei Samoa nei. O le fesili lava lea na ou fesili ai, faatoa tupu lea. Ae o le fesili, aua o le isi fesili lea na fesili ai le isi tusitala. Afai o lea e saunoa mai le tatou pulega o lea e lava le oloa tau suauu, ou te iloa o le fesili lea, ua ou faalogo atu pei ua ou fafaufau. Pei lava mo le fefine afuafua foi lea ua alu alu atu ae ua suaki. Ioe. Afai o lea ua saunoa mai ia le pulega a le kamupani o lea e aumai ia le ia le tau o le tatou lea e aumai le tatou oloa nei i Samoa nei, la e lava tau mai ma le taimi e oo i ai. E leai ma se, e leai ma se tatou oloa e le faapea ua faapea mai o le penisini, toe tasi le vaiaso o le penisini. Leai. Ioe. E le, e le i ai, e le i faapea mai foi o le tiso, toe 3 aso o le tiso. No. Ioe. O le a la le isi mea lea tatou te tilotilo i ai? Le a le isi mea le fesili loa ma le tusitala lea? Afai o lea e saunoa mai le kamupani ma le Ofisa o Tupe o lea e lava le oloa tau suauu, aisea ua taugata ai? Oka, sole ou faalogo atu sole, pei lava ona taai popo masa i foi nei le, ua ka faafaufau. Ua faalogo atu sole ua totolo mai le mea pei se suaki. Foi lele ua ou fia suaki ona o le ituaiga fesili faapea. Ioe. Pe o mai vaa suauu e lua i le taimi e tasi, tasi le aso pe tasi le vaiaso, lua i le tolu vaa suauu la e tutu i tai i le uafu i Matautu, la e pamu le suauu mo Samoa. E le mafai ona pule Samoa i le tau o lana suauu, leaga e gau ai. O le oloa lea e faatonutonu mai e kamupani e ana le oloa. A fia lelei la Samoa, tulou le faigamalo, a sau la le oloa lea ua tele, ae fia lelei ai tatou Samoa i le tatou faigamalo faapea, ola, lea ua tele le suauu, tuu loa i lalo, alu le tai $1.50 le lita. Le a le mea e oo i ai? Tatou tietie loa i luga ma le mea tau o le gau. G-A-U, gaugau. A o lea ituaiga fesili. A faapea la o lea e lava, lea ua outou saunoa mai o lea e lava oloa tau suauu, aisea ua taugata ai? Taugata e le o se mea a Samoa. E le o se oloa a Samoa. E le o se oloa a Samoa le mea lea. Ma ia mafaufau lelei tagata nei e faitio. Na ta feafea mai le sami le tiso? Na ta feafea mai le sami ia le, ia, ia le tatou penisini? Ioe. Na e laku e ke fagota la e ta feafea mai le tiso ma le penisini i luga o le sami. E ke mafaufau. A e sauni foi e ke lele i Amerika, a pe ke lele i Ausetalia po o Niu Sila. Ae o lea la e faitio le pasese, o le fesili. O le a le mea e le fai ai ni au apaau? Le a la le mea, le a le mea e le fai ai ni au oe apaau pe ke aau loa oe ia i Ausetalia? Ioe. E le o se oloa a Samoa. E le o se mea foi o kupu na o Samoa. E le o se mea foi o tatou vaai atu o tupu na o Samoa. Ai lava na o Samoa, tulou lava le faafofoga. Ioe, a si o tatou atunuu. Ai lava na o Samoa lea e faitioina mea nei. A o ka vaai atu i tagata la e feola i fafo. Leaga o le natura lea o le soifuaga. O le natura lea o le soifuaga. Maimau e pe ana faapea o lea e pisa tagata nei e faitio, a o lea e pe le paoa. Faapea mai ua leai se, ua leai se kiso, ua leai se, se, se suauu e alu ai le tatou, le tatou afi moli. Maimau e pe ana faapea lea tou te vevesi, a o lea e tau faasoasoa le paoa. Leai se mea o tupu. A lea le sologa lelei mea uma. A lea le sologa lelei mea uma. Le gasoloaiga e le gata o taavale, o le eletise, o le suavai, o le fofoga taumafa o le atunuu. O le mea foi lea, lea ua tau siisii laitiiti ai i luga le tau o le soifuaga. Le a le manatu o tatou? Tagata nei e faitio, le a le tou manatu? Ia, lea ua fai mai Sonny Walter, o la ua $1.50 sene i luga o le palakaisa. Lole, o tagata nei sole ua ka le iloa po o ni tagata po o ni agelu. O le a ea le tatou manatu o le a tatou faitio ai? Le a le manatu o tatou? A sii mai lava oloa a le lalolagi, a pule mai lava Ausetalia ma Niu Sila Amerika i le tau o le latou moa, ae a oo mai nei i Samoa, tago le Malo e tuu i lalo le tau o le pusamoa. Oka, oi auoi, ka fiola e. Siti ia. Ioe, le a le manatu o tatou? O afea ea e tatou te pei ai o le atamamai o isi atunuu o le lalolagi? Ioe, o afea la tatou pei ai o isi atunuu o le lalolagi e atamamai, latou te iloa lelei, afai ua taugata mai le masima ma le falaoamata i o i la atunuu, e oo mai nei, e taugata foi. A o le a le manatu o tatou? A ua le mafaia le tau o le soifuaga, alu la oe e galue. Oe lea e te ai i le faleoloa i le tau o le soifuaga. Afai o lau o lea e te tomumu, o le a le mea e foia ai lou tomumu? Galue, aua ne i toe faataua sau moa i le faleoloa, fai sau lafu moa. Ioe. E a le mea lena? O le a tatou faitio, faitio. Tatou te le o vaai atu ai i nai o tatou aiga ia i fafo o faitio. Fea le mea o faitio ai? A lea e vili atu i tupe o faalavelave ma aumai tupe e feola ai. Huko, tau si ou uso, alofa tele atu mo oe ma le faletua ma nai olua alo. Ia, lea matou te i nei ma, ma aunty. Ioe, alofa tele atu mo oe le uso. So ia kau ke faitio. So ia kau ke faitio. Kau ke le o faalogo atu lava o oi mai nai o tatou aiga i Niu Sila. E! Koi taugata le soifuaga. Leai. Ona o le a? Ua masani ai i fesuiaiga nei o le lalolagi. Ioe. Ua masani i fesuiaiga nei o le lalolagi, o le taimi ua alu i luga, o le taimi ua alu i lalo. A lea tatou te feola ai. O le mea e leaga ai, lea la u taua atu si vaega lea, o le mea lava e leaga ai tatou Samoa, tulou, tulou lava sa ma faiga o si o tatou atunuu. E le o faasagatonu se tala i se tagata se toatasi, tatou te faasoa faalauaitele. A o le mea e leaga ai sia tatou menti lea e fai. A alu i luga le tau o le soifuaga, oka le faitioga! Tainane a na o le tai 20 sene, tai $1 le mea la ua sii i luga o tau o oloa, auai ka fiolae! Ua oo i le lagi le faitio. Ioe. Lega. E matuai oo i luga i ao o le lagi. O ifo nai agelu i o latou apaau tapili mai lalo o le faitio. Ae a oo ina taugofie ua toe foi le nomo, ua toe alu ifo i lalo le tau o le soifuaga, e leai ma se isi se i faapea ane, faafetai tele. Leai ma se isi. E fiafia, a, e fiafia tele e faitio i le alu i luga. Ae a alu ane i lalo, e matua no lava thank you. Tua no lava thank you. Maimau e, pe a na alu i luga le tau o le soifuaga, ae atu ai ma tatou, a, tatou faitioga. A alu ane foi i lalo, tatou o ifo ma tatou i lalo, tatou faafetai. Ia le mea lea e i ai, alu i luga, faitio, faitio, a alu foi i lalo, e faitio lava. O le a faitio i lalo, faitio i luga, faitio i lalo, faitio i luga. Ia o le a faitio la ia ai? O age ia i ngā faamama lalo, faamama ma luga. Ioe, mama lalo, mama luga, e no ai faitio. Ioe, e ala ona e faitio soo, o lou le toaga, a, toaga oe. Toaga oe e faamama lalo, faamama luga, ina ia aua le toe faitio. Ia, ua tatou i ai i le tau o le soifuaga. O lea ua toe tatala le, le polokalame a le ulugalii foi lea i Sini, ia, lea o lo o aafia i moliaga soligatulafono i Samoa nei. Ae o le uiga o le faamatalaga, tatala le la polokalame i ni aiaiga malolosi ma le tutua e aofia ai le aua ne i toe faia lava se la polokalame faatatau i le Malo. Aua ne i toe talanoa polokiki. Ioe. Aua ne i toe talanoa ni polokiki. Aua ne i toe faaleaga le Malo. Ia, a lea foi ua pisa le mulimoa. Lea foi ua toe pisa mai le mulimoa. Faamata o lea ua soli e le ulugalii lea le la peio. Pei lava ona fai atu, o aiaiga ia na tatala ai le la polokalame e pei ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Alalatoa Rosella Pali, e le ni tamai aiaiga. E le o ni tamai aiaiga. I lou lava talitonuga, e tatau lava ona tuu lea polokalame. Aua e, o a mea a talanoa ai lea toeitiiti lava toe faasa uma mai e le Faamasinoga ia mea e talanoa ai le polokalame. Ia, a lea foi ua talanoa le muli o le moa. Lea foi ua talanoa le muli o le moa. E le aia le muli o le moa. Ioe. E le aia le muli o le moa. Se ai lava se ola, tulou lava lau upu o le a faaaoga. A le uiga o le faamatalaga, Tafiola e, ua tatou faatuatuanai le olaga na ola mai ai o tatou tuaa. O outou tuaa ma ni ou matua. Le a le mea na i ai? O le patuamoa. Ioe. Maua mai sina mai o puaa mai tufaga a, pe a fai ni palapala malo, tufa ni mea a le nuu, sau se, sau le toeaina ma saga mai o puaa, fai e le luau. A o mea o la e masani ona tausami ai. Ioe. O le aso na fai ai i fea le mulimoa? E, a ua tou le tausasami mulimoa na a tou na o ni, o ni o, o a e ese ni muli na e tou te tausasami e vaai, a ua lotea fua le mulimoa. Lea ua ou faasa atu a se isi na toe talanoa i le mulimoa, ae faitio. A e iloa e te faitio i le mulimoa, aua e te toe tautala i le mulimoa. O tagata e tautatala faavalevalea i gutu i mea, i meaai ia le tausami ai le atunuu, ai lava se pologa o tou aiga i la aso. Ailoga o a ni meaai a tou aiga na tou atinae mai ai. Ioe, fai atu au ia. Ioe, fai atu lau ia tala. E alu alu le soifuaga na ou ola mai ai. Mamao le faleoloa, a, musu le augata foi si ua le lava si ou tama e sau i le faleoloa. Fea o i ai? Na o le tago atu lava i le, i se fagu gao, mai le lauluau, tipi le agiagi, fai le luau gao. Ioe, le lava mai galuega, fai le luau gao. Fai le, a avatu ni vaemoa, aveese le paumoa, a, falai le paumoa, ai le paumoa. A o le a mea o le a tele ai tala i le muli o le moa? O le a mea o le a ala ai ona tele tala i le muli o le moa? O a ea muli tou te fia tausami ai? O le a mafai ona tou tausamia le muli o le pipi? A le mafai ona tou tausamia ae fai tou tala i le muli moa. Le mafai ona lelei mo tagata e loto leaga. Ioe. Penny Hunt, moni, na fai e lou tama lea mea. Fasi se puaa tele o se matou, le matou lafu puaa, le matou fagaga i ai. Pe fa ni paelo e tuu faamasima. Faamasima uma ai. Oo i le aso aumai i fafo se mai o puaa se ke vaai atu le lololo ae se i kuka la e nai ou matua. Nai o tatou tuaa, oka, o le laupele. Ioe, o le laupele, o le kapisi. Kogi ai i e faamanogi ai. O le luau. Ia, lea foi ua amata le polokalame a lea ugaalii. Amata i le muli. O le a talanoa i le muli, ae le talanoa o le a le aoga o le muli. Mulimoa lea ou te fai atu ai. Ioe. O le a le mea tou te le complain mai ai i le muli pipi? Aua e tele atu le muli o le pipi. Po ua outou masani outou i le ai muli lapopoa. Fai atu foi lea i le muli pipi aua e lapoa. Aua e le iloa po o le laitiiti o le mulimoa. A, ua i ai ma le isi faipule lea na alu complain mai i le mulimoa. Lona uiga ua masani foi ia ia le ai o ni muli lapoa foi na e pei o muli pipi. Ioe. Ou te fai atu lau tala, se o le lalolagi nei, e te fua i luma, fua i tua. Ioe, lea ua fai atu faamama luga, faamama ma lalo. Afai o le mea lea e le alu ai nei tatou, oh. Lona uiga la a i ai se isi muli e sau e laitiiti atu le mulimoa, a o le a? Ia tailo. Afai e alu alu ae te ua sau se tatou mulivea, i lona uiga e faitio foi le mulivea ona ua laitiiti. Ae a alu alu la ae sau se se taumafa faapea, ia lea ua maua i le faleoloa a le tatou siusiu puaa. O le a la le faa-Samoa o le siusiu puaa? O le a la le a le a le le a le a la le isi tauga aua o le siusiu pipi, siusiu moa. A e mafai ona fai ifo o le muli puaa le mea lea. Ia, taatia la le mulimoa. A o lea ua toe foi a le talanoaga a le ugaalii lea, lea ua toe o foi toe, toe soli le mea lea. Aua le gaugauta, pai o lea e faasasaga atu. Aua le gaugauta. Ioe. E ua oo i se tulaga foi lele lea e toe faasolosolo, vaai, ae lelei lava le fai ma tauga lapatai ia le ugaalii. Aua o le mea moni lava ia, o le toe faifaiga atu lava lea, a le lotea la e se isi, a faapea lea o le a tuufau lava e alu lava laua e faifai le la, o le laua lava lea material lea o le a material ai. O le a la le mea o le a i ai? E toe foi lava i le laulauvavale mai le atunuu. E toe foi lava i le laulauvavale. Moni lau tala lena. Ioe, e toe foi lava si a tatou amio i le laulauvavale mai. Ia ae se vaai i le issue nei lea o aumai. Ioe. Moni, moni Elia Samasoni, e le o sau lava i luga o le pusa o faapea mai chicken palm. Ioe. Io, la e sau chicken tail. Ah, frozen chicken tail. Mea foi la le iloa ai. O tagata ia latou te faa-Samoaga faavalevalea le mea lea. Chicken tail. Ioe, what is the Samoan word for tail? T-A-I-L-S, tails. What is the good Samoan word for tail? O le a? O le muli. Ae faafefea le palm? Faafefea le palm? O le a fao la i le tail le muli? A, Ae faafefea la le pamu? Lona uiga o le a fefaloai ai i le teio ma le pamu le muli, ae tasi le upu Samoa. Se i tatou faauta la i ai. La tau e iu lava ina ou toe foi ou te faiaoga i le Auoi, sole. Ou te vaai atu a mafai ona taavili i tua le lalolagi ua tatou taavivili i tua. E, ka fia ai e, ise, nga. Ioe, o le mea e fai ai lau tala. Mea e fai lau tala. Lea ua sau, manaia. Ioe, manaia. Fai se suiga o le taumafa a le atunuu. Ia, ae kurioso, ae aua e tau solomua i faipule. Oh! Ua ala atu tau tala faapena ona le a, ua maua mea. Ioe. Afai ua maua tou mea i o tou tofi, aua la tou te mavava mai fua i le mea lea matou te ola atu ai. O le le lelei ia mo le tagata e saofai, taua o taitai o le atunuu, ae tautala faavalevalea le gutu i mea ia. Mea lea e taumamafa ai le atunuu. Ioe. Ah, o le tatou assignment la na mo lenei afiafi. Ah, fai po o ai e manumalo i le faa-Samoa lea o le muli. Po o le teio, po o le palm. Ah, fai po o ai o upu ia palagi e lua e manumalo i le upu lea. Tasi le upu Samoa mo ula i muli, ah, a lea tau fao ai le teio ma le palm. Ioe. Lea foi a sau le pusa siusiu pipi, turkey tails. Ah, ae faa-Samoa se fua mai se ka lua ia, lua pauga muli pipi faamolemole. Muli pipi. Ai se ua ala le complain la le muli pipi, ae complain fua le muli moa. Ia o lau ngā kali. Ah, laga ai e laitiiti le muli moa, ai ua masani le ai le muli lapoa o le pipi. Ioe. Ai, auoi. Sole, ke fai atu sole le lalolagi nei. Ioe. Ei, pei lava, pei lava sia tatou lalolagi ua le o toe lapokopoko. Pei lava le tatou lalolagi alii ua pei ua tafafā alii fua le faapea o fai ai o tagata alii. Ioe. Ioe. Ia, lena, le tulaga lena lea e i ai nei tatou. Ah, o le mea lea ua ou tilotilo atu ai nei i le tatou lalolagi lea e i ai, pei lava ua tafafā. Se i toe fai pea ia sailiiliga, pei lava le tatou lalolagi ua le lapotopoto. Fua le faapea o fai ai o nei tagata. Ia, ae tatou vaai, tatou te aoao atu lava nai tagata ia te i lava ua atamamai. Ah, aua e matuai, o le mea leaga ai, o le tausolomusa i tagata o lo o avea, o lo o afaave ai le, o taitai o le atunuu, o taitai o le atunuu. Ae tausolomua le omai faaleaga taumafa a le atunuu. Ioe, ae tausolomua. Ia, afai o le a tatou alu i le mea lea o le sau lava o le meaai e teio, fai mai o le muli. Sau le turkey teio, muli pipi. Sau le chicken teio, o le muli moa. A sau foi la le siusiu puaa po o le siusiu povi, ia tatou alu o le muli povi ma le muli puaa. Aua la a tatou alu ai la i upu ia. Ioe, tatou alu ai la i upu ia. Ka fio la e sole. Ia, ae lea ua, lea foi ua toe tapisa ane le ulugalii lea. Lea ua toe tapisa ane. O le fesili lava le, o ai e feagai tonu ma le mea lea? Sa tatau na, le tatau ona toe vaavaai. E le faapea o se vaavaai masei po o le a. A laga e tatau ona usitaia aiaiga e pei ona aumai i le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Alalatoa. Ioe. Aemaise, e fai lava si ogaoga pe a oo ina lua feitai. O le uiga lea o se faamatalaga, ta te musu lava i toe vaavaai atu foi ua toe laulauvavale mai le atunuu. Toe laulauvavale aua e mulimuli nei le mataupu a Asiata. E mulimuli nei le mataupu a Asiata lea e faaulu e faasaga i ai i le auvaega ia. Ioe. Ae o le uiga o le faamatalaga, ae uma na faaleaga le Faamasino Sili, uma na faaleaga Faamasino o le Faamasinoga a Samoa, uma na faaleaga ia le sa avea ma Palemia i le Paeaiga talu ai, le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, le Laauli a le Malietoa, oka matautia, o tagata taitoatasi, a o upu e lalafo, auoi, e fai seu upu. O le mea lena ou te ofo ai, o upu e fai seu. O le matuai fai seu o upu. A, ia, lea foi ua toe lalafo. O le uiga o le faamatalaga, e ai lava o kausasami ai le muli o le moa. Ai oe, a le a, aisea lava ua avea ai le mulimoa e fai ma, ma mea o, se mataupu taua iā outou? Aisea lava o le a avea ai lava le mulimoa o se mataupu taua ia te outou? Ua a ave la le mataupu lea e togi mai isi atunuu, a, ona ua tou tagofi e aumai le upu Samoa muli, a, e faaleaga ai le taumafa. Ae a avatu la e togi isi atunuu, a, fesili loa ma faamasino, a, o le a le faapogai o le mataupu? Ae vevesi, a, o le mulimoa, a, fai atu loa ma le faamasino, ia se i faaliliu mai le faa-Peretania ona o au ou te le malamalama i le faa-Samoa. Ae fai mai, o le chicken tail. Ka ma le samala, fai mai, e ai lou vale. Ea, o le a le leaga o le upu lena chicken tail? A, ua e a aga faapea ke tago e faaliliu o le chicken ass. Oh, ia oi! Ioe, ioe, chicken S W U V T A S T U V A. Auoi ka fio lai. Ia lena, o le tulaga lena. Tuu ai pea e o, o e fai le latou faitio. Ae pau lena o le tulaga. Lea ua amata ona toe pisapisa ifo le ulugalii lea. Tatau ona faaeteete. Ioe, tatau ona faaeteete. Ma soia ia le faaaoga o mea taumafa a le atunuu e fai ai outou talanoaga faavalevalea. Soia, le iloa po o tausolomua i nai outou aiga, le iloa po o aai fiafia nai outou aiga. Ioe, i mo mea o chicken tails ma mea faapena. A le tausolomua le tou omai pe tou te fia ola, ola vaai maualalo, ie! Tagofi ia i tou lalo, ia a ola vaai maualalo o tou, ona na o le saveu atu lava na o mea i lalo, mea na tou te tagofi i ai. Soia ia, soia ia, se soia i le mea lea e oti ai tatou i Samoa. A, toe tagofi lava Samoa, toe faaoti Samoa. A, tai pei lava o le mataupu lea i le tulai mai Vietnam, toe oti lava e le isi Samoa le isi Samoa. Ia, o le a la le mea o i ai? Ia lena. Ioe. Ia, o le tulaga la i lena mataupu. Ioe. O le tulaga e pei ona tapisa ai nei i tulaga i le paketi a le Malo, e ou te le o malamalama, ia, mea foi lea e maua i le talanoa o tagata e le malamalama i ia mea. A, ae a tatou nonofo lelei ma o tatou faatalitali, aisea lava, ioe, aisea lava? Aua a tapisa tapisa nei ae pasi le budget, a, le Tala Faatatau Autu lea, o le a la le, o le a la le isi tala i luga atu? O mafai, a, o mafai e kou faitioga ia e fai ona tape ai i lalo le moni, ioe, le moni o le tulaga e pei ona i ai ia le budget a le Malo. Ioe. O lea o le a tou taumafai e faaleaga i luma o tagata le budget 2026 2027. Ae o lea e le i pasia. Faatoa tou faitio lava ina ua pasia. Ma o faipule ia e o i luga o upega tafailagi ma pei e fai ai faitioga, i lou talitonuga, tuualalo atu ma le agaga faaaloalo. Aua le faaaoga luga o i e fai ai, vaai, a faaali lou manatu i luga i i ae te faaleaga le Malo, o oe lava o le vale. Ae a sefe lou finagalo e faaali i totonu o le Palemene i le taimi e faatalanoa ai le mataupu i le paketi 2026 2027, o lena. O lou finagalo moni lena e momoli i totonu i o. Ae a e sau e te faapisipisi solo i luga i i, ao, e togi ai oe e le tagata i le faguvai. Ioe, e le lelei. E le lelei mo le ituaiga uiga faapea. Ioe, la e talanoa le Malo i le mea e lelei ai le atunuu, fuafuaga alualu mamao. Se pule le Malo. Ae a outou le tou omai faaleaga, faaleaga, faaleaga. O le a la le mea i ai? O le a le mea i ai? Lea ua faatino. Lea ua faatino. Lea ua faatino nisi o mea na folafola. Ioe. Ma sagai ane laia e galueaiina le project. Le tatou poloketi lea 2 miliona. Le matou fono faavae lea ua tufa mai a matou pepa faatumu. Pepa e fai atu ai le talosaga. Po o le a le gasologa lea o le a i ai. Ioe. Ae aua le tausolomua i tagata o lea e saofafai i totonu o le Palemene. Le omai foi lele pei e omai e, ia, le isi lava faipule lele. Na matuai gugu, matua nou lava tua ka le iloa po o le mea ea na open e se isi lona mea ua ave teu se mea, po o le mea na. A o le uiga o le faamatalaga lea e fai atu, ae vaai la le sau lea e sau ai. Fai o tusitusiga. Ae ua matautia. Talofa e. Talofa e. Ua galo le mea na magogi lelei ai. Ioe. Ua galo le mea na magogi manaia ai. Ua ai u tuanai le taisi. Ioe. Ua ai loa moa galo le tatou apa eleni. Ioe. Tulaga na ua i ai. Ioe, vaai la le sau lea e sau ai i luga o upega tafailagi. Ua pei e le o se faipule. Pei e le o se faipule. Ae ua tatau foi i le itumalo ona faaleo so latou finagalo. Leaga e le i tofia e le itumalo e sau e, e sau e fai luga o upega tafailagi ma mea faapisapisao ai. No! E le i tofia e le itumalo e sau e faapisapisao i luga o upega tafailagi. Na tofia e le itumalo ina ia sau e faaleo ni mea lelei mo le itumalo. Ia la faafefea na sau oso i o, sau luga o le isi ala, le isi podcast fou lele ta te vaavaai atu i ai, le isi auvale ia ta te vaavaai atu i ai. Ia la, vaavaai le matautia o le mea ua i ai tatou. Ioe. Mo le faaoso a oso. Ioe, oso a oso. Ia, ae matuai galo ai, ia le tulaga e pei ona i ai, ia, le mea na sii ai i luga, tusa lea ua toe, o lea ua toe faasagatau. Ia. Ia. Se i ou tago e vaavaai atu, se i onosai mai lava si o tatou atunuu, se i ou vaai atu po o le a le mea lea na lea e send mai e. O le tulaga lena. O le tulaga lena lea e i ai nei. La e o lo o manino matagofie le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026 2027. Maimau e a i tagata nei, pe a fai e faitio i fuafuaga alualu mamao a le faigamalo, ae alu ifo la e fai lona itumalo, vaai, tatou te le o e lagolago, e faaali le tatou lagolago i le tatou, e faaali le tatou teteena o le Tala o le Tupe, tatou te le mananao i penisiona, tatou te le mananao i tupe a tagata e i ai manaoga tumau o le soifua. O le a la le mea e le faapena ai? Lea la talia au ma fai atu, lea la talia au ma fai atu mea na. Ioe. Ae a le mea lea e i ai nei? Ia, kiki kākā, kiki kākā, kākā kiki, kākā kiki. Ioe. Ae mulimuli ane, ia, o le isi lea na muamua tala lana 150 i le leva o le po. Ua tatou faauka la i ai. Tatou faauka i ai. Aua le ola pupusa. E lelei le asu ae leaga le pupusa. O le asu ia, ia o la e mafai ona e mulimuli atu ma... Ae ke pupusa loa, matua le iloa atu lava le isi pito o le auala. Aua le ola faifai i le mea na manuia ai. Ioe, aua le ola foi lele pei e, pei e ua galo le agalelei. Leai, ia totō pea i lou loto ma lou mafaufau. O ai na agalelei ia te oe? Ioe. Ma ia faatumauina i lou loto lou agaga faafetai i le Atua, na e sogi i se tulaga faapena. Na e sogi Ua lolai lou isu i se tulaga maualuga faapena. A na e le faatautee la, penei, ia o oe le isi lea e te seei i le top 3 o le vaega a le Palemia ma ona Sui Palemia. Ia, ae na ona taatia atu faapena o se manatu, o se tuualalo, se alolofa ia. O age ia e, o age ia e tautua lelei itumalo. Ioe. O age ia e tautua lelei le atunuu. Soia ia le ola faitio. Soia ia le ola taufaifai. Ia la faifai la le Malo a o fea tafe atu ai le manuia e ola ai lou itumalo. Ioe. La faifai le Malo a o fea le punavai e tafe atu ai se manuia e inu ai lou itumalo. Ia lena. Na la tau ona seetia i tala a le au ola, ola leai ni lumanai na e, a, mea toeaiina ia e foliga i atalava lele. O lena. O lena. Aua le, aua le galo le, le agalelei. Ioe. Aua foi ne i aliali le oogo. O le oogo, e tasi lava le mea e taua i le lalolagi o la e te oogo. O le faaali mai o ou foliga fiafia, a la e te faasolo pupu, so la e faasolo, faasolo pulu mai tua. Ioe. Ae tusa o la e te akaaka mai, a o la e te... Ioe. O le mea lena lea e taua lou oogo. Faifai malu faiva. Faifai malie ia le faatamasoaliiga aua faiva o le atunuu mo se manuia o Samoa. Ae aua le pa ma oso. Aua le pa ma oso. Ia la pa la ma oso le goo, o ae faafefea ona fai? Soia ia le faavalea mai o e polokalame faavalevalea ia e keke'e e le Malo ma tulioso ai lava. Manatua tou te faaleaga loa le Malo i luga o polokalame ia. Ua galo iā outou le tou tautoga o amioga taualoa. Le tautoga o amioga taualoa. Aua le faia faapena le mea. Amanaia tou tautoga. Ae le o le amanaia o manatu o le au faapoga la e. Amanaia tautoga na fai. E ava i tagata uma. Ae a le mea lea e fai? Tau solomua mai sui o le Palemene lea e omai i luga i i e fai lena ma lenei, faavevesi le atunuu. A o outou lea tou te saofafai, tou te talanoaina Tulafono mo matou nei i le atunuu lautele. Faaaoga le faiai. Soia ia le ola faamaualuluga. Talia ia tofiga a le Atua, pei ona totofi ai le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo. Ae soia le tau faaleaga i galuega lelei o lo o taumafai mai. E a le Malo e taumafai mai galuega mo le manuia o le atunuu. Ae a le mea lea e matau atu nei? Na o le tau faaleaga, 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 faaleaga. Ioe. Ae a oo foi mataupu i le Tulafono ua faapea mai e a ma, ma, ma. A o fea la a tua i ai? Fea la a tua i ai le Faigamalo, le Taitai o le Malo i nei faaleaga o lo o fai? Pe tuu ai pea? Ioe. Ia, lea vaavaai atu i le mea ma'i lele e ola penefiti i Niu Sila. Kānaka. Lea le vaavaai atu i ai ua Ua pei ua fia lalamua i le visa. A ua faatitipa. Kānaka, ou te fia toe lalamua, vaai, vaai tatou Samoa ia e laka ifo i ai i le tagata lena, i le tamaloa lena, po o le toeaina lena, le le fanau lena. Le a mea ua tuai ai ona to'i e se isi le gutu, tulou? Le a mea ua tuai ai ona oai ane e se isi, faamolemole? Ioe. Le a mea ua tuai ai ona oai ane e se isi? E le aoaia i se tu'i, po. Po a taliga. Ua i tuu a le po i taliga. Ia masina atoa pe 2 masina o i taliga. Ai se se manao e po. Na vili mai lea o taga faasino atu le po na e po ai. E fia lalamua ifo i luma i me potopotoga tagata Samoa. A o fea tatou lea e feitai ai? Fea tatou lea e feitai ai? Aua le tuufaua tagata ia e fai le le mafaufau ia tatou faamolemole. Se i tou alolofa. Ua lailai taitai o le atunuu, ua lailai i le malosi o le le mafaufau o le alii lea o tagata. Ioe. Ua matuai ese le mea lea ua i ai. Ae a alofa lava se isi, po lava i le po, galo atoa mea. Ioe. Paka le po i taliga ia, tafe mai le pe i taliga ia. Se faia se mea e aoai ane ai faamolemole. Aoai faalelei lava. Ioe. Ia, faafetai Mikaele, lea ua maua lou finagalo. A o le tulaga lena. Fia lalamua ifo lea mea le taele, foliga mafuga, ma gutu le fufulua. E fia ifo e saofai, na ou loa lelei atu le faasaga ese a le palagi. Sole. A mea alii sole. Pe o le magogi alii o le vailaau faga pe alii. Pe o le magogi alii o le faga pe alii. Le malosi o le manava. Po e se isi. Po e se isi. Ova le le mafaufau, taitai o le Malo. Ova le le mafaufau i le faamasinoga. Ova le le mafaufau i Minisita, o faipule. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Tulaga lena. Ou te talitonu o le tatou talanoaga lena i lenei afiafi. O lea ua ou vaavaai atu ua emoemo mai le maa o le tatou masini. Ua galo lava fafaga. Ioe. Ia, ae ou te iloa foi ua faasifo i i ma le tatou polokalame. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu faatasi mai. Agalelei le Atua i faigamalologa i lenei afiafi. Faafetai tele lava Lupe Matasila, faafetai lau Afioga Sala, ia, ma le faletua ia Leala i Tagomoa. Ia, mo le lagolagoina o le tatou polokalame. Ioe. Ia, o le tulaga lena, agalelei lava le Atua i faigamalologa a si o tatou atunuu. Nisi foi o feagai ma galuega i lenei taimi, ia, faapena ona fesoasoani le Agaga Paia o le Atua, ia faamalosia outou loto ina ia faamaeaina galuega ma le manuia. Faamanuia le Atua i o tatou taitai, taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, ia e le gata i lea, taitai o aiga, matai, ioe, faamanuia le Atua. Ia, Ia, ae o le tulaga lena, faafetai tele lava i si o tatou atunuu, share le tatou polokalame, like i luga o le tatou YouTube, share and subscribe, faamolemole lava i si o tatou atunuu. Ae mo lenei taimi, ia, manuia tele lava le afiafi, faasoifua ia.